Los invito a participar en el nuevo taller para el acceso a una terapia conservadora para apnea y ronquido. Un problema que le cuesta billones de pesos al erario público y además al sistema sanitario, a las empresas y al mismo paciente. Con un enfoque ultraconservador que conozco hace 3 décadas y que trato de centrar al manejo interdisciplinario, puede ser bien eficaz y acogido. Pero poderlos ver pronto y además ayudar a conformar equipos de trabajo médico-odontológicos que traten esta condición.